baş ağrısı ve migren için. Bunu doktorumdan öğrenmiştim. Bunun içinde yarım çay kaşığı kadar zencefil var ve bir çay kaşığı kadar bal var. İsterseniz balı koymayabilirsiniz ama güzel tat. Şimdi bu çay bardağının üstüne ben suyu dolduracağım ve afiyetle içeceğim. Hakikaten denedim. Size de tavsiye ediyorum. Migreni olanlara çok iyi geldiğini Osman Hocam, Profesör Doktor Osman Müftüoğlu Hocam söylemişti bir televizyon programında. Ben de uyguladım. Bana çok iyi geldi. Eğer ağrılarınızı kesmezse bir daha da programı izlemeyin diye çok da iddialı konuştu. Çağla Şikel'in programında bunları söylemişti. Benim de migrenim çok fazla, ağrılarım çok fazla. Sürekli hap kullanıyorum. Artık ağrı kesici hap müptelası oldum. Ondan da zor kurtuldum. Onlar da ayrı bir dert. Ağrı kesiciye başladığınız zaman sürekli kullanma ihtiyacı duyuyorsunuz. Kullanmadığınız zaman da başınız ağrıyor. Doğal yollara dönmek en güzeli. Şimdi ben baş ağrımı geçirmek için üstüne suyu koyacağım, içeceğim. Dediğim gibi bana çok iyi geldi. Umarım sizlere de çok iyi gelir. Tavsiye ediyorum. Siz de deneyin. Evet, gördüğünüz gibi doğal bir zencefil çayım da olmuş oldu. Sabahtan başıma migren girmişti. Bunu içtim. Gayet de güzel geldi. Sizlere de umarım şifa olur. Umarım güzel bir bilgi paylaşmışımdır sizler için de. Evde böyle doğal olarak zencefil çayını kaliteli bir zencefil tozundan veya çiğ zencefillerden de yapabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgilerle ve özellikle sağlıklarla kalın.